1813, voilà bientôt un an que la jeune République américaine est en guerre contre la Grande-Bretagne. Cette guerre, appelée également Seconde Guerre de l'Indépendance, se déroula principalement dans le Canada britannique ainsi que sur la côte est américaine. Elle opposa les troupes régulières britanniques ainsi que des levées canadiennes. Par exemple, un soldat de l'armée britannique, illustré ici par une figurinière fixe à l'échelle 1,32, équipée d'un fusil Baker d'un calibre de 16 mm environ, pour un poids de 4 kg, avec le célèbre shako de l'armée britannique. À l'écran, nous pouvons voir donc un panel de soldats de l'armée régulière britannique, ainsi que de volontaires canadiens. Voltigeurs, ou plus simplement de l'infanterie légère levée de Clingarry du Haut-Canada, qui était composée essentiellement de Canadiens de Nouvelle-Écosse, Nouveau-Brunswick ou de l'île du Prince-Édouard. Les francophones et les récents Canadiens n'étaient pas autorisés à s'enrôler dans l'armée britannique. À sa création en 1812, les volontaires de Clingarry devaient porter un uniforme à l'instar des Highlanders, mais on leur préféra une tenue plus adaptée au combat d'escarmouche, une tenue verte avec un mousquet de calibre 20 mm, comme l'illustre cette figurine Army and Plastic en 1,32. La topographie ainsi que le terrain du Canada ne furent pas propices au déploiement massif d'une artillerie aussi bien britannique qu'américaine. L'artillerie britannique était principalement composée de pièces d'artillerie de 9 livres, c'est-à-dire correspondant environ à 120 mm, servies par 4 artilleurs, comme nous le montrent ces figurines Call to Arms à l'échelle toujours 1,32. Quant à l'artillerie américaine, faute d'une industrie lourde peu développée, le nombre de ces camions était beaucoup moins important que celui des Britanniques au Canada. Elle utilisait une gamme assez variée de calibres, tout comme cet obusier de 5 pouces et demi, c'est-à-dire de 14 mm environ, illustré par des figurines Army and Plastic, toujours à 1,32, avec ses 5 artilleurs.